Repeat that. Repeat that. Shop. Drop. Oh. Más abierta la barra. Como un círculo, pero más abierta. No es O como en español. Oh. No voy a quedar de primero porque me quedo de segundo. Y por ejemplo Roma, derecho romano, o sea, es toda la historia de Roma y